J'ai vu que vous aviez coupé des passages, alors évidemment, je comprends parfaitement, on ne peut pas faire autrement, mais bon, c'est toujours dommage de couper dans la vie. Apollinaire, à chaque fois qu'il a pris la plume, il avait envie et besoin de dire des choses extrêmement intimes. Zone, c'est le dernier poème en date qu'il ait écrit en 1912 et Alcool a paru en 1913. Pour un lecteur non averti, quand il commence à parler de Jésus qui monte au ciel mieux que les aviateurs et qu'ensuite il énumère Élie, Apollonius de Tyane, qui connaît Apollonius de Tyane et bien d'autres, on se dit mais qu'est-ce que ça vient faire là? Eh bien, simplement, c'était son rêve de monter, de surmonter toutes ces douleurs et de devenir une étoile au firmament. Zone. À la fin, tu es là de ce monde ancien. Bergère, ô tour Eiffel, le troupeau des ponts belle ce matin. Tu en as assez de vivre dans l'antiquité grecque et romaine. Ici, même les automobiles ont l'air d'être anciennes. La religion seule est restée toute neuve. La religion est restée simple, comme les hangars de Port Aviation. Voilà la jeune rue, et tu n'es encore qu'un petit enfant. Ta mère ne t'habille que de bleu et de blanc. Tu es très pieux, et avec le plus ancien de tes camarades, René Dalise, vous n'aimez rien tant que les pompes de l'église. Il est 9 heures. Le gaz est baissé tout bleu. Vous sortez du dortoir en cachette. Vous priez toute la nuit dans la chapelle du collège, tandis qu'éternelle et adorable, profondeur améthyste, tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. c'est le Christ qui monte au ciel, mieux que les aviateurs. Il détient le record du monde pour la hauteur. Pupille, Christ de l'œil, 20e pupille des siècles, il sait y faire et changer en oiseau. Ce siècle, comme Jésus, monte dans l'air. Les diables dans les abîmes lèvent la tête pour le regarder. Ils disent qu'il imite Simon, mage en Judée. Ils crient, s'il s'est volé, qu'on l'appelle voleur. Les anges voltigent autour du joli voltigeur. Icare, Enoch, Élie, Apollonius de Tyane flottent autour du premier aéroplane. Ils s'écartent parfois
pour laisser passer ce que transporte la Sainte Eucharistie, ces prêtres qui montent éternellement élevant l'hostie. L'avion se pose enfin sans refermer les ailes. Le ciel s'emplit alors de millions d'hirondelles. À tire d'ailes viennent les corbeaux, les faucons, les hiboux. D'Afrique arrivent les ibis, les flamands, les marabouts. L'oiseau roc, célébré par les conteurs et les poètes, plane, tenant dans les serres le crâne d'Adam, la première tête. L'aigle fond de l'horizon en poussant un grand cri, et d'Amérique vient le petit colibri. De Chine sont venus les pillis, longs et souples, qui n'ont qu'une seule aile et qui volent par couple. Puis voici la colombe, esprit immaculé, qu'escorte l'oiseau lyre et le pan au scellé. Le phénix, ce bûcher qui soi-même s'engendre, un instant voit le tout de son ardente cendre. Les sirènes, laissant les périlleux détroits, arrivent en chantant bellement toutes trois. Et tous, aigles, phénix et pillis de la Chine, fraternisent avec la volante machine. Maintenant, tu marches dans Paris, tout seul parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier, comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière. Tu te moques de toi, et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille. Les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau pendu dans un sombre musée. Et quelquefois, tu vas le regarder de près. Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est Nissar, il y a un Mentonasque et 2 Turbillasques. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs, et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Tu es dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague. Tu te sens tout heureux. Une rose est sur la table. Tu observes, au lieu d'écrire ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Te voici à Marseille au milieu des pastèques. Te voici à Coblence, à l'hôtel du Géant. Te voici à Rome, assis sous un effilier du Japon. Tu es à Paris, chez le juge d'instruction. Comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as vécu de joyeux et douloureux voyages avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge. Tu as souffert de l'amour à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains. Et à tout moment, je voudrais sangloter. Sur toi, Sur celle que j'aime. sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes, les yeux pleins de larmes, ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient. Les femmes allaitent des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi en leur étoile comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge comme vous transportez votre cœur. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes dans des bouges. Je les ai vus souvent. Le soir, ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement, comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs. Leurs femmes portent perruques. Elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es seul. Le matin va venir et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie.
ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil. Tu veux rentrer chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christs inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu. Soleil, coupé. Et qu'est-ce que tu as à nous dire sur ce poème de la chanson du mal-aimé? C'est bouleversant. C'est bouleversant d'un bout à l'autre. Cette fois, il n'est question que d'une femme. On sait qui c'est, mais peu importe. Hein. C'est Annie qu'il avait rencontrée en Allemagne. Mais bon, c'est une des nombreuses femmes qu'il a à moitié conquis et complètement perdue. Mais, la dernière strophe, c'est « Moi qui sais des laits pour les reines et des chansons pour les sirènes ». Il sait qu'il peut écrire son mal d'aimer. Et c'est la grande force d'Apollinaire, il peut l'écrire. La chanson du mal-aimé. Adieu, faux amour, confondu avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne. La chanson du mal-aimé. Adieu, faux amour, confondu avec la femme qui s'éloigne, avec celle que j'ai perdue l'année dernière en Allemagne et que je ne reverrai plus. Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses? Moi qui sais des laits pour les reines, la complainte de mes années, des hymnes d'esclaves aux murènes, la romance du mal-aimé et des chansons pour les sirènes. L'amour est mort, j'en suis tremblant. J'adore de belles idoles, les souvenirs lui ressemblant. Comme la femme de Mosole, je reste fidèle et dolent. Je suis fidèle comme un dogue au maître, le lierre au tronc, et les cosaques zaporogues, ivrognes, pieux et larrons, aux steppes et au décalogue. Porté comme un joug le croissant qu'interrogent les astrologues, je suis le sultan tout-puissant. Oh, mes cosaques zaporogues, votre seigneur éblouissant. Devenez mes sujets fidèles, leur avait écrit le sultan. Ils rirent à cette nouvelle et lui répondirent à l'instant à la lueur d'une chandelle. Criminel que Barabbas, cornu comme les mauvais anges. Quelle
Belzébuth es-tu là-bas, nourri d'immondices et de fange. Nous n'irons pas à tes sabbats, poisson pourri de Salonique, long collier des sommeils affreux, dieux arrachés à coups de pique. Ta mère fit un paix foireux et tu naquis de sa colique. Bourreau de Podolie, amant des plaies, des ulcères, des croûtes, groin de cochon, cul de jument, tes richesses, garde-les toutes pour payer tes médicaments. Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan et des corps blancs des amoureux, nageurs morts, suivrons-nous d'un ton cours vers d'autres nébuleuses? Regret des yeux de la putain, et belle comme une panthère. Amour, vos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Ces regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes, et nos baisers mordus sanglants faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme. Et sur le pont des reviens-temps, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content. Mon cœur et ma tête se vident. Tout le ciel vient s'écouler par eux. Ô mes tonneaux des Danaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade, ô marguerite exfoliée, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Au soleil, parce que tu l'aimes, je t'ai mené, souviens-t'en bien. Ténébreuse épouse que j'aime, tu es à moi, en étant rien, ô mon ombre, en deuil de moi-même. L'hiver est mort, tout enneigé. On a brûlé les ruches blanches dans les jardins et les vergers. Les oiseaux chantent sur les branches. Le printemps clair, l'avril léger. Et moi, j'ai le cœur aussi gros qu'un cul de dame damascène. Oh mon amour, je t'aimais trop, et maintenant j'ai trop de peine. Les 7 épées hors du fourreau, 7 épées de mélancolie, sans morphile, ô claire douleur, sont dans mon cœur, et la folie veut résonner pour mon malheur. Comment voulez-vous que j'oublie ?